Tsawra nu wa ni ngwi pyaw nga mu ga, dai ni gaw anhte shabawng yawng, India mung nun ga de nga ai, anhte Singpho ni woi awn ai, 42 lang na shabawng yawng manau poi gaw rai nga ai. Ndai 42 lang na shabawng yawng manau poi hta gaw, anhte shawoi na hta masha manu mana law ai hte, ndai mungdan law law kaw na du sa rai na, manau sa nau taw nga ahkying aten rai nga ai. Yang gaw, ndai gaw mau na zawn re, sharin la hpa ma ni mung law law rai nga, anhte a htunghking hpe manu mana manu shadan let, ning rai na anhte a shabawng yawng manau hpe nau taw nga lam rai nga ai. Shaning shagu galaw ai shabawng yawng manau poi gaw, shaning shagu February shata 12 ya kaw na 15 ya laman, mare langai mi htawt galaw htawt galaw rai na, galaw ai shabawng yawng manau poi rai nga ai. Dai ning na manau poi gaw, Changlang District, Arunachal Pradesh, Miao mare kaw rai nga ai. Mungkan lahkam wa tai dep ga law, ra, rap rap ra ra nga pra ga law, ra, rip rip ra ra nawt rai ga law, ra, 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 e. Ndai manau poi hta, anhte Wunpawng sha ni a garai jaw da ai htunghking bu hpun mawn sumli hpe grai manu shadan let lang nna, manau ka, manau shang nau ai lam rai nga ai. Htunghking bu hpun palawng n hkum n tsup re ni hpe manau nau shangun ai lam tsep kawp n galaw ai hpe mu lu nga ai. Manau hte seng nna, India ga nga Singpho salang yan tsun ai gaw, hkau yin e, hkrum lu majaw grai kabu law, grai kabu law, rai sai, rang gaw, 42 lang na shabawng yawng manau poi hta shang lawm lu ai hpe grai kabu ku rai nga, rang gaw, nta madu galaw nga ai, hkaung yun ni hku na, Wunpawng amyu sha ni, Jinghpaw amyu sha ni, ndai India kaw nga ai ni, anhte Jinghpaw mung kaw nga ai ni, mungkan shara shagu kaw nga ai, Jinghpaw amyu masha ni hpe tsun mayu ga si nga yang naw tsun ya rit. Grai chyeju kaba sai, dai zawn re ai, nanhte shiga dap ni sa wa ai majaw, ndai India Shabawng Yawng Manau Poi ya nai gaw 42 lang na manau poi re. Ndai manau poi baw hpang wa ai gaw, 1985 ning gaw e, anhte na Miao ga gaw e, hpang wa ai re. Ya, dai ning 42 lang bai, dai ning, Miao ga gaw bai, poi poi wa ai re. Ndai manau poi gaw, ndai February shata shaning shagu, anhte India ga e nga ni, galoi mu, Assam hte Arunachal State lahkawng i, dai lahkawng gaw e, ndai manau poi galaw sa ai, manau dum sa ai, anhte Jinghpaw ni, ndai anhte na htunghking sharawt nhkan i, ndai gaw anhte makam masham hpe hkai n seng ai, ndai gaw htunghking lam sai re, anhte htunghking hpe sharawt, ndai culture hpe n shamat gaw ngwi anhte, moi anhte na kanu kawa ni galaw hpang wa ai re. Rang gaw, ya Jinghpaw ni mungdan shara shagu kaw nga taw nga, anhte Jinghpaw mung kaw mung law re majaw, ndai, Shabawng Yawng Manau hte seng na i, bai du wa na ten hta gara hku galaw ga ngu lam hpe ma naw tsun ya rit. Ndai kanu mungdan nan, Miwa mung nan, Thai kaw nan, America kaw nan mung kai sa wa ai, kai lawm ai, galaw, sining sagu shanhte kanu mungdan na, anhte na kahpu kawa ni mu, galaw ai mu, anhte India gai nga ai sai daw sai jan ni hpe galaw ai mu, madi shadaw ai, kai karum jaw ai, anhte ndai hpe e kam nga ai, galaw ai mu, sanang, India hte kanu mungdan matut mahkai a chyawm re, ndai manau poi hpe mu, sining sagu nanhte hkalum la, jinglum la ngu i anhte kai kam nga ai re. Chyeju kaba sai. Rai gaw, ndai mungnun India e, ndai Arunachal Pradesh ma, ndai Assam ma gaw, anhte hkawng ni grai law ai. Dai hkawng ni hte seng na hkawng gade nga ai, dai hpe man naw tsun dan ya rit. Ndai hkawng gaw anhte Arunachal gaw e, Teng hkawng, Namsai hkawng, Diyun hkawng, Bordumsa hkawng, Miao hkawng, ndai hkawng Arunachal gaw manga re. Dai Assam gaw gaw bai, Namphuk hkawng hte htaw, Oguri Digholi hkawng, dai Turung hkawng ngu la i, dai anhte nang gaw hkawng sanit re. Rai gaw, chyeju kaba sai. Rai gaw, ya anhte ndai shapawng yawng ndai Arunachal hte, Arunachal Pradesh hte ndai Assam gaw anhte manau shadung mung law law mu mada lu hku rai nga. Rai gaw, ya ndai India mung gaw anhte Singhpaw ni na ndai manau shadung gade dang rai sai kun? Ya, manau shadung gaw mi, first galaw ai gaw ndai Nnau ga re, Nnau ga ngut hpang anhte Bordumsa i, Bordumsa gaw anhte India na Jinghpaw na headquarter re sai. Dai gaw e, manau shadung Nnau ga e galaw sai, hpang ndai Bordumsa gaw e galaw sai, Bordumsa ngut jang, ndai Teng hkawng gaw e Namgaw ga i, anhte lahtaw ga ni, lahtaw du agyi ni na, sara gaw e, dai gaw e, masum lang, third time gaw e, dai gaw e galaw ai. Dai hpang, Nhtem ga re sai. Nhtem ga ngut jang, Namsai gaw e bai galaw ngut sai. Ya, Namsai hpang ya nem Miao ga e. Ya, sara manga gaw e, dai manau shadung, anhte lu shadun da sai, lu shadun da sai. Rai gaw, shaning shagu galaw hta, dai ning gaw, anhte ma, ngai ma mu hte maren le, dai masha grai law zawn dai, hkaung yun ni, SDS ningbaw u sa wa ningmu gara hku re kun? Dai ning gaw, anhte grai kabu ai, kanu mungdan nan mu, masa law law sa wa ai, anhte ndai manau poi gaw jinglum sa i, ya bai, sa wa ai, sining gaw, bai gau, ndai naw gau re sa wa ngu anhte kam nga ai. Grai chyeju kaba sai, grai chyeju kaba. Htai ya majaw grai chyeju kaba sai law, hkaung yun. Chyeju kaba. Atsa hte hkrum lu majaw grai kabu sai, shawng nnan atsa naw shachyen shaga ya rit. Ngai mying gaw Salang Man Je La, ngai gaw Marip hkasu kasa, ngai gaw India mung hta Jinghpaw labau sawk sagun kaw na mung, chairman galaw taw nga ai. Okay, chyeju kaba sai, rai gaw ya, 42 lang na, ndai shapawng yawng manau poi hta shang lawm ai hpe hkam sha lam hpe naw tsun. 1680 ning hta ngai naw dingyang, sana de, nkin manau dum shaloi culture team taw ngai lawm ai. Dai yawng hpe yu dat yawng, dai ning 42 ning, 42 ning hpang de na hkam sha lam gaw, grai sai sai, moi, 1680 ning hta anhte hpang wa ai lachyum gaw, anhte na htunghking ni mat magang nga shaloi wa, anhte na kanu kawa, nubung ningla, kahpu kanau, laili laika chye ni hpang wa ai. Dai shaloi wa, grai shakut sai shanhte, dai ni gaw hkam sha lam gaw ndai rai sa, anhte dai ni manau wang de du shaloi yawng Jinghpaw ni tingnang na asuya bungli galaw ndai hpe, office kaw na ahkaw ahkang hpyi la na kasu kasa hta kanu kawa ni yawng hprawm re, poi lum sa tinat bu hpun palawng htunghking hpe yawng ra sharawng ai, dai hpe grai n-gun lu ai. Rai tim, ya naw galaw naw hpa grai nga ai, grai dai hpe achyawm di bai nhpawt ya bai mi galaw ra na, bai Jinghpaw kanu mungdan nan du ai ni mu grai n-gun jaw ai, dai mu anhte India grai nga Jinghpaw ni grai awng ai, dai hkam sha lam gaw dai re, hkaw kun galoi mu, finishing galaw na i gaw, naw grai ra ai. Ya ga shadawn, dai ni naw museum galaw Jinghpaw na hpun ba labu ni mahkawng da ai ni hpe mu, dai hpe mu masa gaw ya laili laika chye ni, singyen mayu ai ni, htunghking shawp yawng masa ni, singyen mayu mu, dai majaw, anhte dai mu dai ni, Jinghpaw na rida maka hpe achyawm sa di, mahkawng galaw na, research galaw na, dai hpe madun dan ai. Dai ni hpahka seng, hpahka mu Jinghpaw ni, naw, moi Jinghpaw ni sa hpahka lu ai. Hpahka lu ai rai tim, moi kaming n nga ai rai tim mu, dai ni wa Jinghpaw hpahka na lam yawng chye, hpalap ngu chye wa ai, hpa i nga yawng, India ga ai sawng nnan, Jinghpaw ni kaw nan British Robert Bruce wa dam shaloi, Jinghpaw ni hpa hka lu lam chye ai, ndai gaw 1823 ning hta re. Rai tim, dai na sawng nan Jinghpaw ni hpa hka lu ai. Rai tim, dai ni wa British ni hpalap sun hpaga galaw wa sai, dai ni Jinghpaw ni gaw tingna na sun gaw hpa hka chyu galaw lu ai. Rai tim, ya dai ni, anhte sagu saja nga n-gan, hpalap ngu yawng Jinghpaw ni na mying pru wa sai, hpalap na labau sawk shagu ni yawng gaw Jinghpaw ni hpang dat e. Dai gaw ya net kun bang yawng Jinghpaw ni lam mungkan ting yawng chye wa sai. Dai majaw dai ni, hkam sa lam gaw, hpalap hte anhte Jinghpaw ni hpe mying sharawt wa mu kai arawng la hpa re, bai naw kai India kadai dam anhte labau sang ai amyu ni wa, dai ni galaw hpa naw nga ai. Dai majaw dai ni Jinghpaw mung na kanu mungdan na anhte na ningbaw ningla ni galaw taw nga ai mu kai anhte ra kai n-gun lu ai, anhte gaw India gaw democracy mung hta nga mu, anhte tinang acham e, masa nlaw yawng gaw democracy hta yak ai lam ni nga ai. Dai majaw hpa mi re dai, dai ni Sapawng Yawng poi ndai galaw na gaw, tingna htunghking, tingna mying arawng la ai lam hta gaw, anhte hkam sa ai. Bai naw anhte na ya du ra ai Gen Z ni i, ya young generation ni hpe matut galaw ra ai hpe ngai gaw galoi mu, shanhte hpe vision mu ai shanhte naw matut galaw ra wa ai. Anhte gaw ya ngai mu asak 93 ning sang sai, Sapawng Yawng hpang se hpang kaw na dai ni du hka ngai dai ni lawm ai. Shaning shagu lu lawm ai ye, shaning shagu lawm ai ngai dai ni. Grai awng hka. Rang gaw, acha ku na, ndai ya new generation e, ya young youth ni le, youth ni hpang, i, ndai mungdan kata gaw, India kaw nga ai mada, maigan shara shagu kaw nga ai youth ni hpang n-gun jaw ga mayu lam nga ya, tsun ya re. Ngai dai majaw, shaning shagu, century hte century gaw, globalization hte byin na gaw, change rai tim, tingna htunghking, tingna amyu, tingna saga ga, tingna na malam n mai ai, dai hpe matut galaw ra ai, dai majaw, tingna na htunghking a yawng tinang hpe ra sharawng ya mungkan nga mai. English ga lai nga ai, loss of identity, loss of culture, loss of identity ngu, dai hpe naw matsing ra ai. Dai majaw, ya na young generation hpe galoi mu, tingna na htunghking, tingna aga saga ga malam n mai ai, dai hpe nang hpe shachyen shaga na mungkan bai nhpawt ya galu kaba tai na ngai dai young generation hpe ngai tawngban mayu ai lam dai sai re. Rang gaw, chyeju kaba sai. Rang gaw ya, anhte Jinghpaw amyu masha ni gaw mungdan shagu kaw nga taw nga, rang gaw, mungdan shagu kaw nga taw nga Jinghpaw amyu masha ni hpe mung ya Shapawng Yawng manau poi shang lawm ai a hkam sha lam shanhte hpe tsun dat mayu ai lam, htet dat mayu lam nga yang tsun ya rit. Mungkan gara kaw nga timung, tinang na kan baw bungli hte yawng tinang na sa wa ai, rai tim gara de nga timung, tinang na hpan amyu hpe tinang na galoi malam n mai ai, tinang na kan baw bungli hte gara de madu mai ai, rai timung, gara de nga timung, tinang na hpan amyu Jinghpaw, Wunpawng amyu hpe galoi mu dum ra ai, galoi mu majing da ra ai, ngai dai hpe shanhte hpe yawng hpe chyeju hte shanhte hpe tawngban mayu ai. Grai chyeju kaba sai law, aja. Grai hkrak sai, grai hkrak sai. Chyeju kaba sai, chyeju kaba.